Mông anai Jrai New Free, bơni ayŏng adơi ƀuôn sang anih tơjĕ. Gơmơi hmâo mă mơ̆ng tơlơi pơhing phrâo, mơ̆ng anih lŏn čar Việt Nam, dan lu čar mơkŏn, lĕ mơi ƀuh klă kơ tơlơi arăng ƀuah tơ ñu. Jing lah hrơi anai ñu hmâo iâu glaĭ kơ ƀing pul đaŏ, ƀơi anih gah Krông Pa. Ƀôn Y. Hmâo kơ tơlơi iâu tơña kơ bruă kơ tơlơi đaŏ, laih dơ̆ng kiăng mŭt tơma hơbĭt hơtơpul tơ ñu. Yua anŭn tơlơi ñu mơi anai lĕ ƀu djơ̆ iâu sa boh ƀôn Y anai ôh, lu kring kŏn lŏn čar tơpơngư ta met wa. Anŭn ta pơmĭn lăng. Ƀrư̆ hrơi kơ ƀrư̆ ñu ngă tơl hiư̆m pă lŏn čar ñu mơ̆ng anai pơ anăp kơjăp mơ̆. Laih dơ̆ng ƀing kơnuk kơna kơ ñu hơđong mơ̆, tơlơi phi ƀơ̆ng. Mơsĕ anŭn met wa, ră anai mơi dŏ anih kơ ƀing ƀôn taih. Ƀuh lŏm ta yơh, rĭm hmâo bruă mơi ngă anŭn či ƀuh hmâo đôč đač ôh. Sa tơlơi yôm abih bang ană tring ƀôn sang tăm ĭt tơ thông tin kơ mơi, laih dơ̆ng mơi brơi ƀing pul mă bruă, laih dơ̆ng met wa khŏm dŏ đa čuăt ngao, lĕ wơ̆t kơ mơi mơ̆ng anai mơsĕ mơ̆ mơdah kơ tơlơi soh sat Yuan, grăp rơmông. Yua mơsĕ anŭn yơh, ñu hil biă mă yơh, kơ hlơi pơđung, dah đĭ kơ tơlơi pơhiăp tơ ñu. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ră anai abih bang tơ ih, anăm rŭng răng, laih dơ̆ng anăm ƀlơ̆ng pơngăt ôh tơlơi ñu iâu tơ ih, ƀôdah kơ tơlơi ñu tơña kơ tơlơi đaŏ. Tơ ih khŏm hiăp kiaŏ tui ih ƀuh, ih khŏm hiăp kiaŏ tui ih thâo, anăm hiăp kiaŏ tui kơ ñu brơi ôh. Yua anŭn yơh kơ tơlơi lŏn ala. Yua kơ tơlơi anŭn yơh bruă kơ tơlơi đaŏ. Yua anŭn yơh tơlơi hơdip kơ pul djuai mơnuih. Abih bang bruă brơi thâo. Yua Yuan ră anai lĕ ih thâo, ñu nao tơña ta, ñu nao lông ta, tăp năng ñu nao plư ta, yua dah ñu thâo hlâo tơdơi ñu ƀu kơjăp ôh, dŏ hăng ta. Anŭn yơh hlơi hmâo mrô, laih ñu hmâo dưm laih, brơi tơ ih thâo răng. Yua kơ kơ mơi lĕ mrô thâo Yuan iâu sổ đen anŭn, sổ đen hlơi ƀing dŏ sang krư̆ anai, ƀing ƀu mŭt tơma hăng tơ ñu anai, lĕ ƀing đuaĭ mơ̆ng hlâo 2001, truh ră anai păt lĕ pơ lŏn čar tơpơngư, laih brơi tơ ih thâo răng, laih ră anai ră ƀing Yuan, ñu sơ tuñ pơpih pơbang yơh, kiăng mŭt nao kơ ñu, tăp năng ñu ƀu dưi pơmŭt ta ôh, laih dơ̆ng ñu ngă mơ̆ng jrao hơgăm, ji ta ƀôn sang ƀôn sang. Yua anŭn tơlơi anai yơh, ră anai, tơdah ta ƀu hmâo răng. Mông anai yơh ană ƀôn sang, Jrai pê ta luč tui, kơ tơlơi hơdip kơ ta pô ayŏng ƀôn sang. Kơ mơi pô mơi ƀuh klă yơh tôm klum. Laih dơ̆ng ƀing čar tač ngao arăng hmâo ƀuah tui mơi hmâo hiăp, yua dah tŏ mơ̆ hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp. Lơ tŭm tŭ ƀơi anih kơ tơlơi kơnăp tap, laih dơ̆ng arăng či pia đuaĭ hĭ. Yua tơ anŭn yơh ñu thâo, ƀôdah arăng pia đuaĭ hĭ abih. Ƀing mơnuih dŏ jưh anih Thái Lan, laih dơ̆ng hmâo tơlơi rŭng răng hiư̆m pă lŏn čar ñu ñu jing. Hiư̆m pă arăng yap ƀing ñu hơdip hăng ană ƀôn sang. Anŭn hơnai lĕ abih bang hmâo 190 pô čar. Laih dơ̆ng thâo krăn kơ ñu ngă sat ană ƀôn sang Đêga ta. Yua hơget ñu ƀu khĭn dưm ôh ta jing pô phŭn pô lŏn. Anŭn kâo dŏ anih anai lĕ lu djuai mơnuih, lu pul djuai, ayŏng adơi ƀôn sang met wa khŏm dŏ ta kâo hiăp tôm klôm tơ ñu sa kơ ƀuh sa tơlơi yôm phăn, met wa ayŏng ƀôn sang ta lĕ. Tui pơdah, tui ngă, tui mơthâo, tơlơi soh sat Yuan ngă kơ ta met wa. Anŭn ta pơmĭn, ta đuaĭ pơ čar ngao ta kiăng tơlơi mơdrŏng sah, ƀôdah đuaĭ čar ngao, tơlơi kiăng ư ang, kiăng ngao, ƀôdah kiăng đĭ pô hmâo met wa. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ, ih anăm hmư̆ asăp Yuan ôh. Yuan ñu pơhiăp ih ƀuh mơ̆, ñu lĕ ană Jrai pê ta. Những người lười biếng ñu lĕ không làm đòi có ăn. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ ta ƀuh hĭ kơ tơlơi anai. Ră anai hlơi, ană biă ñu pô yơh, pĭt nao hrăm hră čar tač ngao dŏ hlâo pơ ngao dih. Chính thức ñu huĭ pơmă yơh ta truh čar tač ngao met wa. Mơ̆ng ih truh čar tač ngao ñu huĭ pơmă yơh. Yua anŭn ñu kiăng tui wê. Anŭn ñu lăm lơ 14 tơm dih. Lĕ tlâo. Hmâo kơnuk kơna brơi ană ƀôn sang Đêga ta mơ̆. Mă bruă prong ñu lĕ. Rah lăn lŏm. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang ta mơ̆ kơ Dak Lak. Đê. Trŭn rai pơ Thái anŭn tơña lĕ kơ tơlơi kiăng plư ană ƀôn sang ta kiăng glaĭ. Anŭn ta pơmĭn lăng yua hơget ñu plư ta. Pơ Thái đô hmâo đăng ký tổng số, ƀu hmâo lu đô Việt Nam, Việt Nam mĭn lu anai yơh. Yua hơget ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀiă mơnuih đôč pơ Thái anai, tơm pô čô đôč, ñu tui duah, tui sem, tui iâu glaĭ. Yua hiư̆m pă? Ƀing mơnuih ñu thâo tơdah arăng pia đuaĭ kơ dih anai mơ̆ng anai pơ anăp arăng pia anai ayŏng adơi ƀôn sang ta dŏ jưh Thái Lan anai lĕ. Pia pơ rơngiao hiư̆m pă arăng yap ñu lĕ jing mơnuih soh sat mơnuih yơh. Ƀing đảng cộng sản ñu anai yơh, ƀu thâo kiă kriê, ƀu thâo kiăng ôh. Anŭn yơh kơ đuaĭ čar črông, yua anŭn ñu ƀu thâo nao pĕ tơlơi phat kơđi ôh. Ñu pơmĭn ñu lĕ ngă djơ̆ yơh, kiăng đuaĭ ta. Ih đuaĭ čar adih đuaĭ čar anai, lŏn ñu mă, ană ƀiă ih ñu čăm, mô̆ ană ih ñu pơdjai. Samơ̆ yơh mơ̆ng tơlơi phiăn hiư̆m pă. Arăng tui duah tui tơña yơh. Yua anŭn tơlơi anai kơ ñu rŭng pơmă mĕt wa. Anŭn mơi hmâo mă tơlơi pơhing anŭn lĕ ră anai mơ̆ng anih čar tač rơngiao. Brơi kơ ană ƀôn sang, brơi ta kơjăp abih bang. Brơi tơdah ih nao pơ pơ̆k pơ hma, ih dŏ pơ hma yơh. Tơdah ih dŏ pơ sang ƀun ƀin, tơnap tap ih gir dŏ pơ sang ƀun ƀin yơh. Ih anăm hmư̆ hiăp ñu plư ôh. Tơlơi đaŏ kar kaĭ Ơi Adai lĕ leh ƀu djơ̆ ih nao pơ adih, ƀôdah nao pơ anai ôh hmâo Ơi Adai. Pă ih dŏ dua čô, klâo čô, Ơi Adai či dŏ pĭt pơ anŭn. Yua anŭn thŭn blan anŭn brơi ană ƀôn sang ta thâo pơkring tăng ta pô. Anăm hưp kơ rơdêh ñu, anăm tluh kơ sang dŏ, anăm hơ̆k kơdŏk kơ bruă mă kơ ñu ôh. Yua dah thŭn blan anai yơh, arăng mơthưr thŭn blan anai yơh dŏ dŭm pluh hrơi dơ̆ng. Hmâo arăng iâu čar tač rơngiao, arăng iâu tơpul tơ ñu nao. Ih ƀuh laih, Bộ Ngoại giao Việt Nam kơ mơi hmâo pơdah ră anai. Ñu lĕ arăng hiư̆m pă, arăng rŏng kah đuaĭ tơ ñu, yua dah ñu lĕ ƀu hmâo soh tơlơi phiăn quốc tế ôh. Laih dơ̆ng kăn ngă sat ană ƀôn sang Đêga tơlơi. Laih dơ̆ng kăn prai lĕ mơ̆ ƀing tui duah sem ngă bruă tơlơi keh kal tơlơi phiăn mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Ñu pơdơ̆ng. Laih dơ̆ng ñu lĕ arăng yơh can thiệp chuyện nội bộ kơ ñu. Anŭn anai ñu cộng sản có thể ñu chắc chắn ñu thâo 100% ƀu djơ̆ ñu ƀu thâo ôh. Luật về nhân quyền, nhân quyền hiư̆m pă, mô tô či pô sang. Ñu pơtô ih, pơtô ană ƀiă ih, hăng tơlơi hiam klă. Arăng hmư̆ ih taih tŭ, ih čăm tŭ. Arăng hmư̆. Samơ̆ ih nao hăng tơlơi ih ñu pơdjai ñu. Hiư̆m pă, mơnuih ring gah ƀu kơ arăng rơmă ih yơh. Thâo ih sang anŏ ñu tui ñu lĕ ta hăng ñu yơh. Ruột thịt anh em ñu lĕ. 54 dân tộc là một anai ñu lĕ. Či thâo một hăng ñu. Anŭn yơh. Anŭn anai hrơi mă mơ̆ng thŭn 75 truh anai ñu pơdjai tui ngă tui kơ ta hiư̆m pă. Arăng lăng mă arăng ƀuah tơ ñu. Samơ̆ truh thŭn blan anai hiư̆m pă arăng nao brơi hăng tơlơi keh kal, tơlơi phiăn mơnuih. Laih dơ̆ng hăng tơlơi ŭn tu, rĭm pul djuai mơnuih. Samơ̆ kơ ñu ƀu tŭ ư ôh, ñu kơ pơdjai nao, mă nao. Ană ƀôn sang ta ƀu dưi hơdip ôh. Anŭn yơh tơlơi rŭng lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023, ta ƀuh tơlơi pơtuh pơphao, mơ̆ng pă biă. Chính thức ƀing ñu yơh ngă tui anŭn. Ñu tiếp tế pơphao, tơ ñu tiếp tế ƀơi ling hăn tơm wăt lĕ ƀu thâo, thâo sel đôč samơ̆ ñu ngă tui anŭn lĕ ñu kiăng áp đặt ƀơi kơ ta ană ƀôn sang. Ñu kiăng hmâo cơ hội anai yơh. Ñu pơdjai ƀơi anŭn laih dơ̆ng ƀing mă Thái ñu có quyền ñu tui tơlơi tui ñu mă ñu lĕ ta mơnuih terrorist. Tức là mơnuih khủng bố. Anai yơh. Samơ̆ ñu tăm brơi ană ƀôn sang ta ngă tăm. Ta pơtuh pơphao pơdjai mơnuih hiư̆m pă, ñu dlŏng nao báo quốc tế. Hiư̆m pă ñu lĕ mơnuih Tây Nguyên hơnai khủng bố. Samơ̆ hiư̆m pă luật pháp Mỹ, Quốc hội Mỹ lĕ kơ ñu. Ƀơi anŭn lĕ ƀu djơ̆ mơnuih khủng bố ôh. Kơnơ̆ng dua djuai ania, ƀu djơ̆ phrâo anai sui laih. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m ñu thâo ngă kơ arăng. Tơlơi anŭn yơh, ñu mĭn mơ̆ng kĕ ñu thâo biă mă yơh ñu lĕ. Ñu ngă tơlơi anai ƀu jing, ngă tơlơi đaŏ ƀu jing. Ñu brơi pơtuh pơphao. Ih thâo mơ̆n tơlơi pơtuh pơphao. Tui ră pơtuh pơphao ih ƀuh klă laih. Hlâo ană ƀôn sang kiăng nao anŭn hiư̆m pă. Kuai hĭ camera tơm wăt ñu ƀu hmâo cản trở. Anai yơh. Amăng plơi, amăng xã, amăng huyện, djŏp anih hmâo camera. Anŭn yơh. Pơ ƀing trơ̆k camera pă ñu nao. Ih ƀuh yơh. Laih dơ̆ng hlâo nao anŭn lĕ. Ayŏng adơi ană ƀôn plơi pla anai kơ đăng đĭ mơ̆, đăng công khai thế giới tăm ñu thâo. Hiư̆m pă ñu ƀu mă, tơ pơtuh pơphao lĕ ñu nao, ih ƀuh yơh. Yua hơget, ñu kiăng pơdjai hĭ pih tăm hĭ mơ̆ng nao anai hiư̆m pă, ayŏng adơi ƀôn sang yua hơget ƀu dưi ôh tơbiă đuaĭ pơtaih lĕ. Kơnơ̆ng đuaĭ wir mơ̆ng plơi. Anŭn ñu bảo vệ pih lĕ mơ̆ng plơi eo gah. Mơ̆ng pơtuh pơphao ñu ƀu ƀuh ôh, ñu ƀu găn ôh, kiăng kri ôh. Tơ pơtuh kiăng pơphao hiư̆m pă ñu găn pih tăm mĭt wa. Tơlơi anŭn yơh kơ mơi yơh lĕ ruă ruê kơ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ. Yuan ñu mơ̆ng kĕ ñu lĕ mơ̆ ñu thâo mă yơh. Samơ̆ ñu ƀu ƀơ̆ng kơ arăng ôh, ƀu găl ôh. Ñu brơi ană ƀôn sang pơtuh pơphao kah ñu dưi mă klĕ ƀing mơnuih Thái Lan anai dưi klĕ pơ plơi tơ ñu, ñu sŭp djai pih tăm yơh. Laih lŏn ñu čem kơ ñu. Kăng ñu ngă tơlơi anai lĕ kăng djai tơ ñu soh ñu pô mơ̆n mĭt wa. Anŭn sa tơlơi yôm tơ yua ta hmâo Ơi Adai mĭt wa. Ơi Adai ƀu lui reh kơ ta ôh. Anŭn yơh tơlơi anai lĕ brơi abih bang bruă pơgơ̆t ta ngă ta khŏm kơnang. Anŭn kơ mơi hmâo ruă ruê lu ayŏng adơi ƀôn sang dŏ pơ Mi, ƀu dŏ pơ Thái, ƀing ih anăm păt klĕ ôh. Rơnŭk anai thŭn blan anai dŏ ƀiă, dŏ hlơr ayŏng adơi ah. Bruă anai lĕ arăng hmâo lui ƀing đač ôh. Laih dơ̆ng bruă anai ană ƀôn sang Đêga ta ôh hmâo kơdŭn hrơi mông ôh, dŏ pơdah, dŏ dŏ ngă, dŏ mđung, dŏ mthưr. Hiư̆m pă, kiăng rơngai, tơlơi tơm ak. Ta ƀu kiăng dŏ ñu sui thun laih. Ta brơi ñu dŏ lŏn čar ñu pô, ta dŏ lŏn čar ñu pô. Tơdah ñu ƀu ơ ôh, laih dơ̆ng arăng či nao tơlơi hlơr. Ƀu djơ̆ ñu tah, mơ̆ kĕ anai. Jing tơpul ƀôn hơkŭm, pơdah bruă brơi bật đèn xanh, brơi ană ƀôn sang Đêga ta ngă tal dua dơ̆ng. Anŭn Jrai New Free pơčih kơ tơlơi yơh leh, bơni mĕt wa ƀôn sang khăp ing mơ̆ng mơnit mông đung ta ƀă anih tơƀă ƀai. Bơni biă mă.